Pamiarsa, Wakil Bupati Badung I Ketut Suyasa ngrauhin karya ngenteg linggih ring Pura Hyang Arya Kebon Karang Buncing, Banjar Uma Bulu, Canggu. Karya puniki kamargiang sasampun samian wangunan pura puput kabecikang. Pangrauh Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa kasanggra becik olih dasan pangempon Pura Hyang Arya Kebon Karang Buncing, Banjar Uma Buluh, Canggu. Ring galah punika taler rauh makudang tokoh masyarakat Canggu sakadi Nengah Sudarsana, kelihan adat Banjar Uma Buluh miwah prajuru adat lan dinas. Sajeroning dudonan karya mamungkah ngenteg linggih, mupuk pedagingan miwah padudusan alit Wraspati Kalpa ring Pura Hyang Arya Kebon Karang Buncing sampun ngawit mamargi daweg tanggal 20 Desember 2019 antuk ngamargiang upacara melasti piranti miwah ngingsah. Edan karya kalanturang antuk ngamargiang nuntun mapapada ring tanggal 24 Desember 2019, raris kalanturang antuk laksanayang upacara macaru, melaspas miwah mendem pedagingan. Ring tanggal 31 Desember 2019, raris kalanturang antuk ngamargiang edan puncak karya. Pura Hyang Arya Kebon Karang Buncing, Banjar Uma Buluh, Canggu puniki kawangun malih antuk ngabecikang kawentenan 11 pelinggih, candi bentar miwah panyengker. Manut manggala pangempon Pura Hyang Arya Kebon Karang Buncing, Banjar Uma Buluh, Canggu, Nyoman Kosan Sidik Kusuma, sajeroning dana pawangunan pura inucap masumber saking urunan krama antuk 15 KK pangempon pura sane wenten ring Banjar Uma Buluh miwah Desa Kapal Badung. Wangunan pura sane sampun mayusa taler sayan nincapnyane kawentenan krama pangempon pura kakantenang pinaka pamidabdab wangunan pura kabecikang. Tiosan punika, pawangunan puniki ngawinang rasa degdeg majeng krama pedek sane tangkil ritatkala puja wali. Pura inucap kawangun salami 8 sasih. Sasampun pawangunan pura kapuputang, Nyoman Kosan Sidik Kusuma dahat ngaturang parama suksma majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa miwah kawitan utawi leluhur, sangkaning pasuecan Ida, pawangunan miwah karya ring pura puniki sida mamargi antar labda karya sida sidaning don. Kaptiang krama sida nincapang rasa bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa miwah Betara Kawitan taler nincapang rasa karumaketan manyama braya. Niki titiang ngawéntenang karya puniki, boya ja wénten tios tetujon titiang gumanti mangda, napi wastané, titiang ring pangempon pamaksan Hyang Ibu riki sareng sami prasida ngamolih karahayuan, karahajengan, tur sida sagilik saguluk, slunglung sabayantaka, raris ring sadaging jagatnyané, ring wewidangan kagubon titiang, taler prasida ngamolih kasukertan ring kauripan titiang puniki, kénten. Tiosan punika, Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa nyanggra becik para pangempon Pura Hyang Arya Kebon Karang Buncing, Banjar Uma Buluh, Canggu, sangkaning sajeroning pawangunan miwah karya ring pura sampun sida mamargi antar. Pamargin karya puniki pinaka cihna rasa bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa miwah leluhur mangda sida ngamanggihin karahayuan jagat. Pemkab Badung malarapan program kerjaipun dahat nyokong saha ngwantu krama Badung antuk nes tetegenan krama Badung ring adat. Silih tunggilipun malarapan ngicénin dana wantuan hibah pawangunan pura miwah upacara. Apapun yang kita capai, yang kita dapatkan sekarang ini, baik secara pribadi, secara keluarga, dan kemasyarakatan, termasuk kita di kehidupan Kabupaten Badung ini, semuanya terlahir adalah buah doa kita bersama. Dan kita mewujudkan doa itu, yadnya itu adalah dalam rangka sebagai korban suci atas, dan juga ucap terima kasih atas segala berkah yang diberikan oleh Ida Sang Hyang Widi Wasa itu sendiri. Maka pemerintah harus hadir dalam hal itu. Kehadiran mereka itu bukan sebatas hadir secara fisik, tetapi juga sedapat mungkin memberikan fasilitasi dan mediasi terhadap hal-hal yang memang dibutuhkan oleh masyarakat. Pangempon Pura Hyang Arya Kebon Karang Buncing, Banjar Uma Buluh, Canggu, ring galah puniki maosang, dahat nyokong ring kawéntenan saking manggalaning jagat Badung Giri Prasta miwah Ketut Suyasa antuk nincapang wewidangan Badung, malarapan makudang program-program kerja Pemkab Badung, utamanipun indik sandang, pangan miwah papan antuk manggihin kasukertan majeng krama.